בקר ומן הצון תקריבו את קורבנכם אמו לקורבנו מן הבקר זכר תמים יקריבנו אל פתח או אל מועד יקריב אותו לרצונו לפני אדוני ושמח ידו על ראש העולה ונרצלו לחפר עליו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורתו תורת אמת וחיי עולם וחיי עולם נתן בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן אמן ושחס את בן הבקר לפני אדוני והקריבו בני אהרון הכהנים את הדם וזרקו את הדם על המזבח סביב אשר פסח ואין מועד והפשיט את העולה וניתח אותה ונתחיה ונתנו בני אהרון הכהן אש על המזבח וערכו עצים על האש וערכו בני אהרון הכהנים את הנתחים את הראש ואת הפדר על העצים אשר על האש אשר על המזבח וקרבו הוכרה וחץ במים וקיר הכהן את הכל המזבחה עולה אישה ואחריכו